Malaysiar hospitalor mazé Rohingya uggwá maiyafuaye e decítta fuain bodoli félaiyé hoiyóre social mediar mazé toltola diya. E decór bútore aksoriyot kessú manúic fool ógiyoi de ógiyoi, añára Rohingya koumor bútore aró dhabol fool dahá zar. Maiyafua zibá asé íbaré ódor bará galali goródde dahá zar. Tuáñra zetará galali goródde asé, ítararé añí hobolla saidde, fua bodolibolla zodi maiyafua no táile galali goródde ín har gat foribó? Ar zetará niki e decór social mediar mazé fitna goródde asé, ín de fura Rohingya koumor gat forer, lekin endilla bodolde de asól ki hákikot asé, en nai, onoráre zanai. Maiyafua zibá asé, íbaye foila comment ki diye, yar fisottu cuñçi ziyán asé, en hoçé dahár, añí onoráre dahái, hoi. Te aziya video íbaye banaidde 31 tarík Julai 2026, cukkurbar din banair. Mamala yián aziya already 3-4 din ór Malaysiar social mediar mazé toltola de. Nurul Hidaya hoiyóre uggwá moiyum amikká maiyafua. Íbar torfóttu endilla social mediar mazé already onorá hoi faro, gasfára gasfára beca beci fitna, dagabazi, Rohingya koumor mukálek boyan ókkol soler, kessúye dhoilla bodhoilla nokoli foto ókkol banar, ar kessúye nokoli foto ókkol ín banaiyóre misá misá comment ókkol der. Éçe maiyafua uggwáye Nurul Hidaya hoódde maiyafua íbaye baçí mazé hoitó sailé, hospitalor mazé bóle endilla uggwá Molai maiyafua ar uggwá Rohingya maiyafua, mani duizone fuain biyai dóbo de eriye íbar hotá mutabek. Toi Molair fua zibá asé íba gúm giyé, mani éçe hospitalor dhulon mulon fuain raké de zaga ziníki asé ínot eriya. Te Molai maiyafua zibá asé íba mani thánda asor mazé giyé. Te thánda asor mazé giyé de thaimor mazé Rohingya maiyafua zibá asé íbaye ubar fuawáre, mani Rohingya fua loiyóre Molai fua loi bodoli félaidde éçe nas zibá asé íbaye dikké en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé, mani nosib bála fua bodoli no fare no hoódde eri. Te maiyafua íbaye foila comment mazé endilla diye, abar goto haliya maiyafua íbaye ki hoiyé hoi faro né? Íbar torfóttu foila cúruttu íbaye ziyán ki tuáñrare fori fúnai de asé comment diye diya, yíanolla bóliyóre maf saiyé ek lomborot. Kiyólla maf saiyé de hoódde hoilé íbaye ziyán comment diye de asé, yíanor zoriya social mediar mazé dhoilla bodhoilla mamala ókkol, ziníki fitna ókkol dhoilla bodhoilla neille de asé, maincé dhor hóf, mani báfa sinta goré, mani ar din zodi endilla loi zadde hoilé tarár fuain azi zaibói goi, endilla dhoilla bodhoilla ziníki maincé sinta fikir gorédde asé eriya, buijjó né? Taher asolor mazé maiyafua íbaye maf saiyóre ki hoiyé hoi faro né? Maiyafua íbaye ziyán niki fitna goijjé de asé, uggwá Rohingya maiyafuaye fua bodolli hoiyóre, íbattú honó proof nai, ar íbar nize suge no diké, endilla social mediar mazé zodi íbaye hoçé foijjíl de endilla mamala yían hone leikké de éçe. Ehón hotá óilde íbaye zendilla niki misá jútha leikké de asé comment diyóre, óite fare maiyafua íbaye foijjé de yar age hone social mediat leikké hoódde, yían óite fare misá óit fare. Kiyólla ze mamala ziyán endilla zodi hospitalor mazé endilla asé de hoilé Malaysiar hámaká honó mediar mazé neiliyóre aizabói. Te étalla íbaye ziyán niki mamala foilaiye de asé, mani hotá dawa goijjé de asé, Rohingya maiyafuaye Molai morot, Molai fua bodolli hoiyóre, yían ekkán misá dawa goijjé de. Buijjó niya? Ziyánor niki honó hákikot nai, honó kessú nai. Buijjó né ziya? Toi yíanor zoriya social mediar mazé dhoilla bodhoilla maincé golot buzabuzi ókkol gorédde, yíanor babote maiyafua íbaye maf saiyé. Yar baade íbar dhoilla endilla aró uggwá maiyafuaye Mama Triple né ki ekkán hoiyóre endilla nam hoilde asé, íbaye ódode endilla mikká ekkán kahani hoiyé ódode. Toi itará dunizone ki goijjé hoi faro né, fitna mitna ín foile baade Malaysiar zibá niki health department asé, Malaysiar health department hoilé onora bekkúne sino. Toi Ingilícor mazé onora hoi faro, Molai zubanor mazé hoitó sadde hoilé Kementerian Kesehatan Malaysia, KKM hoóde eriya, buijjó né? KKM or torfóttu ziyán niki maiyafua íbaye misá jútha dawa goijjé de asé, Rohingya maiyafuaye Molai fua bodoli félaiye hoiyóre. Yíanor babote mani fai baade, ítarar torfóttu hoiyé de ki, ziyán niki íbaye hoiyé de asé maiyafua íbaye, yíanor honó kisimor endilla proof sabut honó kessú nai. Yían ekkán óilde beca beci sensitive mamala, zi niki gura fuaindor safety hefazot sora. Toi étalla bóliyóre endilla ham ín no goríbolla, bolke KKM or torfóttu hotá yían mana goijjé de ki yían hoódde hoilé, endilla ze honó ekkán malumat social mediar mazé foila den hoódde hoilé, bolke yíanor age foila cúruttu ki gorá foribó, sói confirmation táa foribó. Mani endilla ziyán niki honó ekkán ze honó hóbor yáto ze honó ekkán dawa social mediat foilar, foilar de yíanor sói proof táa foribó, sabut táa foribó. Agor zodi endilla nai de yían hoódde hoilé, endilla social mediar mazé ín no foilaibolla, kiyólla hoódde hoilé, Endilla mamala ókkol inor zoriya beca beci dhoilla borilla halot ókkol foida óde, ziín niki dhor, hóf, fitna, azab hazab zeto kisímor niki neeli aiyé de asé, buijjó niya? Te endilla sai siti óre endilla misá zutha hotá iín no hoibolla. Yar baade aró ítara torfóttu hotá yián ó hoiyé de, endilla ze honó kisímor mamala, endilla honó ekkán hóbor hoó, mamala hoó, ziyán zodi sóiyi proof nái de hoilé, sóiyi sabut nái de hoilé, ziyán niki biccác zai no fare de endilla hoó de hoilé, mane ki no goríbolla? Share no goríbolla. Share yián tuñí lekíyore lekí goríle goró, video gorí goríle goró, yáto comment goríle goró, zendilla goríba goró. Buijjó né? Hoi hakikot óilo de hon endilla. Toi bái enol ehón ze uggwá Rohingya maiyafuare galali goródde asé, maiyafua íba duniyar mazé wujud nái. Te ar onora eçé zedukkún niki foto ókkol dekódde asé, hospitalor maiyafua óiye, endilla maiyafua uggwá óiye, endilla fua bodoler hoói nas mas dahádde asé. Ín bekkún AI loiyóre nokoli foto banaiyé de. Buzí faijjó né? Duniyar mazé arekkán hotá yiánottú buzá foribó de, duniyar mazé hár uggwá maalla bóli, bafolla bóli, especially maalla bóli, ze maiye 9 mac 9 din, yáto aró bec hom din, mane feçot rakí baade, íbaye mane fua íba feçot óiye de thaim mazé hoto kisímor hó goijjé de asé, hondilla duk faiyé de asé íbare biya bec mazé. E ma íbar fua zibá asé, íba zodi hana óggoi, leng óggoi, añtur óggoi, hala óggoi, duniyar maa bafottú, honógua maattú bafottú forok noforé, nizor fua zibá asé íba zendilla nakis óibo óggoi, zendilla óibo óggoi, nizor fuain hoó de íba, nizor kún hoó de íba, nizolla bóli diyóre janottú aré ki kimoti, ar nizottú janottú aré ador, nizor fuain hoó de ín, ar zonor fuain hoó de ín honódin ói no fare, endilla ín ói no fare. Duniyar mazé ín bodolibó de uggwá januaror de no bodole endilla ham ín. Te ín sirif óilo de bái enol yiántu kurbanottú dóra dóriyoré Malaysiar social mediar mazé añáttu honó koumor honó nam dóra no foré, añí social mediar hotá hoidde. Social mediar mazé lakó misá zutha Rohingya koumore tuhumot lagaiyé de asé. Lakór uore ziín niki mamala ókkol asé, inor mazé bec mazé 10cán tuhumot laga sóiyi óibo de hoilé. Ar baki aksoriyot bekkún misá zutha dhoilla bodhoilla. Mesal dóro ítara tuhumot laga dile Rohingya koumore, Rohingya koume sur goré en hoódde óile, becók sur Rohingya koume no, hár uggwá koumor bútore asé. Buijjó né? Rohingya koume matamati de, hoijja de. Ín hár uggwá koumor bútore asé, Rohingya koum bóli hotá nái. Rohingya koume mane ki no hoó, endilla dalali gorér, yáto license sára mane bica kina gorér. Becók sóiyi, lekin hár uggwá Rohingya koume gorér de no, házaror fise ekzone gorér de entila goillé. Te hámaká endilla ekzon duizon táke, no fúne de, hotá no mane de, yáto ítara zetará bica kina gorér de asé, ítara nizor afana morzi asé, erada asé, yián tará zane. Añí uggwá mesal hoidde, ítara ziín niki tuhumot lagadde asé. Buijjó né? Te yar bade Rohingya koum hoó de fosara koum en hoiyóre hoór. Fura Rohingya koum fosara no. Óite fare dui ekzon táibo endilla, buijjó né? Endilla fosara hár uggwá koumor bútore asé. Yar bade Rohingya koumore biyaddob hadde amana en hoó. Rohingya koumor bútore no, hár uggwá koumor bútore asé endilla. Buijjó né? Te asolor mazé yar bade aró kissú hoó de, Rohingya koume hoó de maiyafuaindóre burai goré. Buijjó né? Asé endilla Rohingya koumor bútore goijjé de asé, yá edin e goijjé de asé, uggwá mesal. Lekin hár uggwá Rohingya koume honó burai no gorér. Endilla burai goré, yá hár uggwá koumor, hár uggwá zator mazé asé, eçé musolman naki kafir hoó no forer. Hár uggwá koumot asé. Te Rohingya koume hoó de nica goré, endilla, mane nica dabai business goré, folana goré, dosana goré, edin uggwá musolman dikkot mora. Te Rohingya koume goré de no, hár uggwá koum, hár uggwá zatot, hár ekkán decor mazé asé de endilla. Asan zubanor mazé hoito sádde no hoilé, hár ekkán bála ham goróiya, hár ekkán bura ham goróiya, hár ekkán decot, hár uggwá zator bútore asé, bec adde hom. Buijjó né? Te ehón hotá óilo de, añára Rohingya koum zibá asé, íba dec sára, zomin sára, hók sára, right sára, foriyar decor mazé zehón refugee boniyóre táki, añára cóñçottu cóñço mamala gorí de no hoilé yián bodda ói zagói. Kiyá, añára foriyar decor mazé egana hísafe, gorba hísafe aiccí, tarár decót táki, tarár zominot táki, tará loiyóre zodi nak dúari gorí de no hoilé, añára taráttu aró zodi uore uojja gorí gorí de no hoilé, becók taráttu duk laibo, yián honó añáráttu, mane ki no hoó, yián honó hóraf hoi no farim taráre. Toi hóraf añára nizottú ziín niki asé de asé hórafi, añáráttu thík ówa foredde asól hotá óilo de. Buijjó né? Añáráttu ziín niki hórafi asé, hom óile ók, bec óile ók, ín luúmai tará no fa fain ín gorá foredde. Buijjó né? Te háir Malaysiar prodhan montiri adde Malaysiar hókumotor boro boro ofisar ókkolor torfóttu hámica tinnán sis nosiyot goré Rohingya koumore. Ekkán óilo de Malaysiar hár ekkán kanunore mani solon. Dui lombor mazé rasta mazé gari gura no solon, tui solor de thík asé, accident or mamala den hoile mamala bodde ói zaibo goi. Etolla gari no solaibolla mana gore. Tin lombor mazé azza fazza ede híte maincóre namor uore license banaiyóre bica kina goródde, íin no goríbolla mana gore, íinor zoriya yó Rohingya koumor uore bodda bodda fitna ókkol ó. Buijjó né? E bec bák diyan sis. Ekkán óilde gari gura no solon, dui lombor mazé óilde duandara niki bica kina goródde asé, íin no gorón. Añí hoidde no bái, íin ol hókumote mana gorédde, e diyan mamala íinor zoriya Malaysia mazé bar bar fozzat ókkol neeli aiyé. Soledde bosór ibár mazé yó só, foila cúruttu Selayang or mazé kurban goijjé hoiyóre mamala neeli aiccé. Lekin kurban bodda bodda biric goru ókkol Rohingya koume gorí farer, ede híte maincé mora mora goru só hodún gorer. Toi yíanottú neeliyóre aiccé, keéngorí aiccé, hóde Selayang or mazé hóde Rohingya koume bodda bodda business ókkol gorer, ede híte maincé gorí no farer, ítara bec bec business goredde etolla buliyóre, refugee card loiyóre, ítara endilla gorí faredde. Mamala hontú aiccé, héntu aiccé. Dui lombor mazé social media mazé Rohingya koume cycle soladde, gari soladde, JPG torfóttu dóri dóri viral goredde, ar Rohingya ókkole accident goríyóre ede híte maincóre mari felodde, héntu neeliyóre aiyér. Buijjó né? Diyan sis ín beci zoruri, añárattú manonnan zoruri. Assalamu alaikum.